Hola, bienvenido, bienvenida a esta meditación de la lluvia para conectar con la limpieza, con la pureza, con las bendiciones de nuestro ser. Vamos a inhalar profundo, exhalar despacio. Inhalamos y exhalamos. Vamos a concentrarnos en nuestra respiración y en el sonido de la lluvia. Cómo cada gota que cae puede llevarnos a otro mundo. Vamos a imaginarnos bajo esa lluvia, en una laguna, un lago, un río, con una cascada, con agua tibia, la lluvia cayendo sobre nosotros. Y lo vamos a sentir como un momento santo. Vamos a sentir el agua en nuestra piel, el agua con sus propiedades de limpieza, con sus propiedades fluidas. Vamos a sentir cómo el agua que en nuestra cabeza está limpia nuestras ideas, nuestros pensamientos, nuestras creencias, como el agua que pasa por nuestra cara limpia nuestra forma de ver las cosas, limpia nuestra forma de hablar, cómo armoniza todo nuestro ser. El agua baja por nuestro cuello, limpiando nuestra garganta, nuestra forma de hablar, de decir, de comunicarnos. Baja por nuestros brazos, dándonos fuerza para levantarnos, para levantar, para abrazar, comunicar amor. Baja por nuestro pecho, soltando esa pesadez que podamos tener, esos dolores. Baja por nuestra espalda, liberando cargas que no son nuestras, liberando cargas que nos atribuimos, que tomamos como propias, soltando con total amor y facilidad todo eso que nos está impidiendo avanzar. El agua sigue bajando, baja por nuestro ombligo, baja por nuestras caderas, por nuestras piernas, limpiando cada chakra que se encuentra, limpiando toda energía estancada que pueda haber, toda energía que podamos tener pegada. Nos limpia por completo, el agua nos purifica. Hoy permitimos al agua ser un canal y un medio para liberarnos de todo lo que nos pesa. Un baño purificador. Soltar todo lo que no tiene que ser. Liberar todo lo que hay que dejar atrás. Para estar completamente limpios, alineados y poder recibir lo mejor, lo nuevo, lo diferente. Seguimos imaginándonos como el agua cae por nuestros pies, limpiando nuestros pasos, abriéndonos nuevos caminos. Y ahora nos relajamos en el agua, en esa laguna, en ese río. Observamos si hay animales, si hay algún pez, o si fuera algún otro animal cuidándonos. Si hay luna, si hay sol. Observamos. Nos permitimos sentir cómo el agua, por simplemente estar dentro, nos está purificando. Permitimos que la lluvia limpie cada célula, limpie cada partícula de nuestro cuerpo, limpie las emociones, limpie los dolores. Permitimos que el agua vaya tan profundo en nosotros como para renacer, como para
ser nuestro más auténtico ser. Permitimos que el agua nos purifique totalmente y escuchamos la lluvia caer en este momento santo, irrepetible, perfecto. Y ahora observamos cómo cada vez que llueve es bendición. La lluvia es abundancia, es bendición, es limpieza, transmutación. Y cada vez que llueve nos permitimos descansar, disfrutar, estar. Permitimos que la lluvia, por el simple hecho de verla, nos limpie. Nos permitimos ver la lluvia caer. Tocar el agua de lluvia, respirar la tierra mojada. Permitimos estar y apreciar este momento. Inhalamos profundo, exhalamos despacio. Nos permitimos estar en calma, en paz y presentes. Permitimos que la lluvia y que el agua hagan lo suyo. Simplemente hay que abrirnos a recibir ese cambio. Recibir esa diferente energía que podemos tener mañana. Hoy suelto, tan simple como esto. Hoy suelto. Hoy dejo que el agua fluya, corra y se vaya. Y que al hacerlo se lleve todo lo que no es para mi mayor bien. Se lleve esas energías que tomé como mías. Eso que es de los demás. Eso que me pertenece y que ya no quiero. Que el agua se lleve todo lo que no es. Y confía en que incluso sin saber qué cosas son, esta agua está haciendo su trabajo. Confío en que la lluvia está limpiando todo completamente. Y confío en que mi ser siente la diferencia. Que cuando me levante y abra los ojos, me voy a sentir limpia, renovada, en paz. Me voy a sentir yo. Hoy le pido permiso a mi cuerpo para estar así y a la lluvia para que me limpie. Y le doy gracias a la vida por esta oportunidad. Simplemente estoy unos minutos más, unos segundos más, en mi cabeza sintiendo la sensación del agua caliente, del agua tibia, del agua fría, de ese lago, de ese río y el agua de la lluvia cayendo sobre mí. Como unas gotas suaves, dulces, que me acarician y que al hacerlo me sanan. Sigo inhalando profundo, sigo exhalando despacio. Poco a poco voy abriendo mis ojos, estirando mi cuerpo para volver al presente. Gracias lluvia, gracias agua, porque sé que te llevaste todo lo que no era para mí. Y te agradezco porque al hacerlo me das también la oportunidad de recibir, de haber espacio en mí y en mi vida para cosas nuevas, para cosas mejores, para nuevas oportunidades, nuevas sensaciones, nuevas perspectivas. Así que agradezco a la lluvia, agradezco a la vida y me agradezco a mí por tomarme este tiempo para conectar con mi ser, para purificarme y para ser más yo.